Nan dam tlang cio hai maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai. Pathian in caan ṭha in pe si len, ka siaherhmi le ka veizawng Pathian thu thawi pehpar aw siseh, minung nun tundinnak thawi pehpar aw lo hlawmnak ka nei vivo ding ih, PTL CM Official Channel ah in rak leng peh hai dingah nan zaten ka lo sawm hai si. Tuiṭum thu le hla kan hlawm awk dingah ka duhmi cu zumtu le social media a si lo len, Pathian hnaṭuantu le social media timi thupi tlunah ṭhum aw in hlawm awknak kan nei ding ih, kan san hi san neta san sia ah kan um ih, kan pi le pu khi kan nu le pa kan cithlahtu pawl san ih thil um dah lomi, thil cang dah lomi, a um thei ding khal ih an ruah dah lomi pawl hi kan san ahcun tu ah hin nasa tuk in minung kan rak ruahnak ih um dah lomi pawl kha a rung famkim vivo. Bible in caan neta ih thil thleng ding a timi pawl khal nasa tuk in tui kan san ah hin a kim vivo. Ih leilung tlun ṭhansohnak hi hleice in 2000 kum ihsi khan a ṭhang cak zet lawmmam si. IT, Information Technology timi computer thiamnak hmang ih leilung tlun fimthiamnak thawi a ṭhansoh cakzia le ziang hmuahhmuah hi computer ih control thluh, ziang hmuahhmuah hi computer sung ih khum le ret thluh a rung si. Atu ih kan san ah hin kan duh maw, kan duh lo maw, social media kan timi hi Facebook, cuihsin YouTube le cun WhatsApp, cun website a phunphun rel cawk ding khal a si lo. Pakhat le pakhat pehtlaih awknak ih kan hmanmi, cuihsi in ram dangdang hmun hla taktak ih um khal, to tlang vek, um tlang vek rori ih titi tlangnak global world kan ti ding, cumi san ah hin kan um ih, hivek caan ah hin kannih Khristian zumtu pawl le Pathian hnaṭuantu pawl teh ziangti vekin ha kan um ding? Pathian hnaṭuantu a si lo len zumtu pawl tein hiang Facebook, YouTube a si lo len WeChat, tu kan Kawlram ah cun Signal, cuihsi in Viber ti vek, hivek a phunphun pehzom awknak, pawlkom awknak, biakson awknak ih kan hmanmi pawl hi kan hman a thiang maw, a poi maw, a si lo len kan hman hi a ṭha maw, ṭha lo sawn timi lo hlawmnak ka nei ding. Hmuhdan hi a phunphun in a ṭek thei zet ding. Social media a simi phunphun pawl hi zumtu pakhat in, Pathian hnaṭuantu in kan hman maw ṭha, kan hman lo, thukam el awk debate zawng siseh ahcun tamtak sim le rel ding a um veve ding. Thil ziangkim hi Pathian in milai in sersiam hlan ihsin siseh, thim a rak sersiam ih eng a sersiam kha, mipa in tuah ih nunau, rannung khalah koptuak nei in a pa le a nu Pathian a rak tuah. Cuti vekin thil rengreng hi a sia le a ṭha hi a rak feh kop ringring. Tui kan san ih hi social media ih san neta ih a run kenmi a phunphun IT, computer ṭhansohnak, hmasawnnak pawl khal hi kan pi le pu khi cithlahtu pawl in an rak ruah ban lomi kan san ih Pathian thluasuah tumpi kan comi a si. Amah lawngte cu Pathian thluasuah kan ti rualrual in nasa tuk in kan fimkhur lo le Satan khal in a hmang ve a si. Sualnak tla hi a pung lawlaw, pa le pa, nu le nu ti vek tla hi kannih Laimi pawl khuaruahnak thinlung hmanah mi tampi cu influence a tuah zo si. Cule ka right, ka zalennak timi human right hi a tum nasa, Bible right hnakin human right a uar sawn le a thupiter sawn tampi kan um thlang. Kan Chinmi, kan Laimi lak hmanah Mizoram khuavel khalah Pathian a um lo a titu tla hin um zo a si. Cuvek san ah hin kan um. Cun social media kan timi tui pehzom awknak, mi pakhat in a idea, a ruahnak pawl, a phuansuahnak, a pholangnak, a phunphun YouTube, Facebook le hitivek pawl hmuahhmuah khal ih kan zoh a si len ṭhatnak a um rualrual in siatnak khal a um. Curuangah mi hrekkhat cun hihi Satan ih hmanraw tumpi si ruangah kei cu ka hmang lo ding ti ih social media a phunphun hmang lo hrim khal an um. Hrekkhat cun Facebook tla account an tuah duh lo. Culen pehzom awknak, pehtlaih awknak dang an hmang. Von mawh thluk theih a si lo. Minung pakhat i kan hmuh dan a si. Thil rengreng hi kan hmuh dan a thupi tuk lawmmam. Kan hmuh dan par in kan cangvai, kan tuah in kan tuah lo cu thil hi. I kan nauhak deuh lai ah hin Bible tlawngkai kha an rak do nasa zet. I hleice in hmin von sal cu ṭha lo i kan pa le pawl, Pathian thu duh zetzettu pawl khan Thlarau Thianghlim hruainak tangah Bible tlawngkai rero a ṭul lo. Bible tlawngkai rero pawl cu an tisa thluh ti kha si. Curuangah Bible tlawngkai ṭul lo, Pathian thu sim niak no men ding, thlacam ding, Bible siar ding cuti in ti kha tawkfang kha cu aupi a si nasa. Asinain tikcu caan a rong rei i thuk sin i Pathian thu zingzoi pur i phoksuak vivo ding hin kan ṭong lawng khal hin a rak daih lo i ṭonghram, Hebrew le Greek lam siseh, cun Mirang tal mawh lo theih lo i thiam a ṭul ti kha an von hmusuak vivo i culai san i Bible tlawngkai a ṭul lo a rak titu pawl khal tuah cun doctor na, cuih si in MTh na, Pathian hnaṭuantu hlawhtling taktak an rong cang, tlawng an kai thluh. I social media, Facebook, YouTube pawl khal hi nasa tuk in Pathian hnaṭuantu pawl cun hihi hman lo ding, a hi hrial ding, hihi Satan a um a sungah ti khal kha a phunphun a um i von mawh thluk awk theih khal a si lo. Satan a hmang nasa ngai tuk social media hi. Curuangah mi hrekkhat tla cu ziang si, an za umnak tiang khal an hloh thluh si. Social media a phunphun nungcang ṭha lo leak out ti ruang i nunau bawah piat, mipa khal sisehla bawah piat tampi an um a si. A siatnak zawng kan hawl kan zoh a si ahcun rel ding a tam tuk lawlaw. Zoh ding ṭha lo a phunphun, nunau ṭha lo, mipa ṭha lo pawl siseh, cuih si in zoh cawk lo rori in kan duhmi mi a um thluh si. Sport duhtu in sport zoh cawk lo, boxing duhtu in boxing zoh cawk lo um. Thil ṭha, thil ṭha lo hmuahhmuah um thluh. Curuangah social media timi hi a ngaingai cun kiṭa vek hi si. Kiṭa khi amahte cun a sual in a sual hran lo. Pathian ta khal a si lo, Satan ta khal a si lo kan von ti ke, neutral a si. Pathian sunlawinak hrangah kan hmang a si le Pathian ta kha si mai. Satan hrangah min rak hmang a si le khon cun Satan ta kha rak si mai. Si khal hi doctor pawl le sithiam pawl in kan damnak ding hrang i an tuahmi a si. Sihmanhsehla kan hmang sual a si ahcun thihnak, damnak si loin thihnak, siatnak in thlentu a si. Cuvek thotho in social media khal hi tawkfang cu do a hlawh nasa cun mi hrekkhat tla cu an control awk thei lo ruangah Facebook ti vek khal an hmang lo top mai. Cuih si in YouTube ti vek khal an hmang lo top mai. Amah lawngte cu ka ruat rero i kan san hi, hi san ah kan um i Facebook khal hi a ṭhatnak zawn i von ti cun kei pastor dinhmun tla cun kan member dinhmun tam bik ka theih theinak hi Facebook in si. Inn ah duh vekin kan palkai aw cawk lo, member kan hnih thum ve phah thawn. Asinain Facebook ah kan member tam sawn hin an lungawi, an riahsiat, khuitawk ah an feh ti vek tete hi an tarlang ṭheu i cumi si in ka hnen in sim lo khal le, aw, cute sungkua an dam lo si hi, aw, cute sungkua cutin an um a si hi timi kha tampi Facebook khan in bawm, social media in ka von ti ke. Cun mi hrekkhat a si len Christian zumtu Facebook an von kau le vete in thil dang zianghman tuah thiam nawn lo. A Facebook ta rori a cil i, a YouTube ta rori a cil i, Bible khal siar nawn lo, thla khal cam nawn lo. A mi chat rero, be rero tin sun ni hlawh an caan a cem tikah hrekkhat cu a ka hrangah ṭha lo ti anmah te deactive tuah khal an um. A ngaiten ti le cu, cumi hnak i ṭha i ka ruahmi cu deactive i tuah hnakin mah le mah uk aw thei dingin Thlarau Thianghlim sawm in mah le mah khal study tuah in caan felfai tak tuah in nazi cu zat tiang lawng ka zoh ding, sun cu zat cutin khatin ti vekin caan tuah sela a ṭhat sawn ka zum. Ziang ruangah ti si len mah le mah uk awk thei lo ruang social media pakhat khat maw tuah lo ding kan ti si len kan caan mi tampi a um. A ṭhatnak zawng in kan rel a si len ziang hmuahhmuah deuh thaw hi tuisan ah hin cun a hawl thiamtu cun pu Google ah maw, pu YouTube ah maw, pu Facebook ah maw, a si lo len thil tam tak tu hlan i cabu khal i kan rak hmuh thei lo mi thil ṭha tampi kha, thu le hla ṭha kha hi social media hin kan ngah thei. Cumi pawl kha kan von khar thluh tikah voi tampi cu thuthang khal kan hmu ban nawn lo. Voi tampi cu kan aa kan ti kei cu khuavel thil kha i kan hmu thei lo. Curuangah khatlam ah ziang si thil thleng timi khal hi kan theih a ṭul i, cule hi thil thlengmi hi Pathian thu thawn ziang ti vekin ti khal hi kan theih ṭul. Ruangah thlah pumhlum top mei pastor maw, zumtu pakhat maw, Facebook hman lo top mei ti hi cu kei cun ṭha ka ti lem lo. Ziang ruangah ti si len, mi pakhat Facebook hmang ko seh, asinain control aw seh. Mi pakhat in Facebook maw, YouTube maw kha a hmang ve i, a uk aw thei lo, a control aw thei lo si le, thil dang khalah a control aw in a uk aw thei cuang zik lo. Cu hnakin a thupi mi sawn cu amah le mah uk aw thei dingin, control aw thei dingin amah lam kha fimkhur zir aw sehla, caan tuah aw sehla, nazi cu mizat kha mizat tiang lawng ka zoh ding, cuti vek kha ti vekin tiin felfai tein tuah aw sehla, a him sawn, a ṭha sawn ka thei. Ziang ruangah ti si len, voi tampi cu social media hmangin ol ai tein kan pehtlai aw thei si. Cumi kha hruaitu pakhat, zumtu pakhat in kan hman lo tikah voi tampi cu pehzom awknak hmanah khua a tlai thei, information maw pakhat khat thu kan than awk duh tikah, cumi kha khatlam ah Facebook maw, YouTube maw ti vek khal hin a sualnak ciamco um lo. Amah lawngte cu kan va zoh i thil ṭha lo kan hmuhnak a si in kan ruahnak le kan thinlung cu sual ah in la peng thei i, curuangah kanmah lawngte kha zoh ding cin, zoh lo ding cin, zumtu kan si i ruangah fimkhur in theidang aw thiam sehla, cumi kha thil thupi zet a si. Nauhak cun zianghman an thei thiam lo, ek khal khi, anmai ek khal khi an tham i an bar tum mei. Upa cun kha kan thei thiam a si. E, hi cu thil ṭha lo si, ti an dai len le ve tein a khai a, kan nau ek te cu ti khan a rim a thaw hmer hma vaw, kan rawl ei sung cu rak um hrih seh kan ti dah lo. Ek an thlau cun nu le pa cun kha kan thianfai ṭuṭo mei si. Cu vekin zoh ding ṭha lo tamtak, hmuh ding ṭha lo tamtak, siar ding ṭha lo tamtak um i, cumi pawl kha cu zoh lo top mei dingin mah khal kha control awk, uk awk ding si. Amah lawngte cu a ṭha zawngin social media hi kan hmang a si len, zirnak hrangah a ṭha tuk lawmmam. Hlasak thiam duhtu hrangah sumpai tampi pekin hlasak nan va zir thei lo hmanah aw pek dan, zir dan khalah um a si. Mirang zir duh hrang khalah zir ding tampi a um a si. Cui si in a hleice in hi ka run focus duhmi, zumtu in social media a hman a ṭha maw, pastor te in a hman a ṭha maw ti thawi pehpar aw in, pastor le zumtu hrangah phei cun kan nu le kan pa pawl in caan remcang an rak neih lomi kha tuisan ah hin kan nei, Pathian in pe a si. Kannih tiang hmanah kan tleirawl suah pek kan von ti kei cu, Pathian rundamnak thuthang ṭha kan cohlan i lungawinak thawi kan khah lai ah khan kan duhduh hnenah thuthang ṭha kan sim thei lo. Kawhhran pastor lam maw a si loin kanmah kawhhran i in theihnak hmun lawngah si kan va luh thei. A cu lo mi pohpoh hnenah Pathian thu kan va sim thei lo. Ziangahtile in thei lo i in on lo. Asinain tui caan ah cun Pathian a duhtu hrangah, mihlo seherhtu hrangah, thlarau hlo seherhtu hrangah, Pathian hna ṭuan duh taktaktu hrangah, zawi kawhhran, zawi sangka hman na king ṭul loin platform kan zate hrangah social media hi pulpit vekah na hmang thei si. Pathian thu thungai thlakin na cik duh, na zir duh a si khal len, Pathian i a lo sim le a lo theihtermi cincin kha mipi na hlawm thei. A va ṭha ve. Curuangah kan nu le kan pa pawl san i a rak um lomi kha tui kan san ah hin Pathian in in pe i cumi cu a ṭha zawngin pastor le zumtu in kan hmang thei a si ah hin cun rawngbawlnak ṭha tuk a si. Ziang ruangah ti si len a man na pek ṭul lo, zohman na va dil ṭul lo, a khau na tuah ding i cu kha si mei si. Cu lawng hman si loin a ram a kau si. Local pakhat lawngah si lo, leilung tlun pumpi ah Pathian thu na sim thei si. Mirang in a sim thei le a kau sinsin, Kawl in a sim thei khal le a ṭha. Kanmah kan ṭong in maw, ṭong dangdang khal in a sim thei si len a ṭha sinsin. Ziang ruah ti le kannih cu leilung tlun ah hin mikhual lawng kan si. Kan Pai hnenah kan tlung sal ding. Hi kan khual tlawnnak leiram ah hin Pathian mission in pe thluh i hnaṭuan in pe i cumi cu mihlo a hnen i hruai le zumtu pawl tundin le cakter a si. Dungthluntu tuah vivo kha si. Kanmah hrimhrim le zumtu dang khal Khrih bangnak i ṭhang vivo ding i sersuah awk a si. Cumi ding hrangah cun minit 5 te, minit 10 te maw, midang thazaang peknak maw, thlacamnak maw, a si len Pathian thutak rori simfiangnak maw na nei a si len, hi social media hmang hin rawngbawlnak ropi tak na tuah thei ringring si. Curuangah a thupi tuk lawmmam. A hmangtu in na hman sual a si ahcun cumi cu a ṭihnung um tuk. Amah lawngte cu na hmang ṭha, na hmang ṭangkai a si ahcun a ṭangkai lawlaw si, a ṭangkai lawlaw si. Hiti in von sim peh ka duh i, himi thawi pehpar aw in. Tidai khal hi maw, kan hal lo ahcun kan kiang ih um hmanah kan in lo. Asinain kan ti a hal a si ahcun kan kiang ih tidai um lo le khui ah ha tidai a um tiin kan hawl ih kan pan ṭuiṭo a si. Kan ṭong tla hin Pathian thuzik tluak simphuannak hi a mal zet lai. Lockdown boruak hi Pathian in kan mi le sa hrangah lamzin in sialsak si ko ding. Social media, Facebook le YouTube ti vek hmang dah lo pawl khal khan kan tihmawh ih lamzin um sun a si ruangah kan hrawn tuah cio ih tu hi cun si ministry lam tla ṭhahnem ngai zetin social media hmangin rawngbawlnak an nei. Cuihsin Thuthang Ṭha Au Aw siseh, cun mah le ṭhahnem ngai dandan in tu ah hin thu le hla in rawngbawlnak lam hawi a phunphun channel kan ṭongte tlan a um vivo, lungawi um za ngaingai si. Lockdown boruak ah hin Satan ih duh bik dingmi cu kan khawm thei fawn si lo. Mikip hi nun rau le nun cau ih kan um ding hi Satan ih duh bik dingmi si. Sihmansehla, Pathian in in siang lo ih social media hmangin Facebook ah siseh, YouTube ah siseh, live tein maw, Zoom tein maw, khawmnak kan von nei thei. Sunglawi tuk lawmmam, hmaton in kan tong aw thei lo nain, cuvek ih caan kan hman tlangnak hmangin Pathian in mi nunnak kha a tung ding a si. Tuhlan ahcun mihlo run suahnak tla ah hin mi pakhat nun thleng ih piangthar ding ah hin camping kherkher, crusade kherkher tla hi kan beisei ṭheu. Asinain tu kan san ahcun cu lawng a ngah lo. Asile camping le crusade kan tuah thei hlan sung cu zianghman rawngbawlnak nei loin kan um ding maw si? Cuti si ahcun Satan a lungawi nasa ding. Lam lam naisai hlah. Hi social media hi kan sawr ṭangkai ding si. Curuangah Facebook ah maw, YouTube ah maw tu ah a hleice in kan ṭong in Pathian thu ṭha ngaithlak ding tla a mal ngaingai ho khaw. A mal ngaingai si. Curuangah Pathian a duhtu le hi vek ih phurrit a neitu pawl cun thu ngaithlak suah in YouTube ah maw, Facebook ah maw, account tuah in hihi rawngbawlnak platform ah social media hi kan siatnak le kan nun in hnukthlatu si loin Pathian rawngbawlnak hrangah kan sawr ṭangkai, kan hman ṭangkai ding hi a thupi tuk lawmmam, a thupi tuk lawmmam. Ih nun tihal le beidong in kan ṭong tein Pathian thu an halmi maw, an nun in an buainak an ron type, an ron hawl tikah Pathian thu na theihmi pawl mi hnenah na rak hlawm a si len, cumi pawl in an ron hmu ngah ding ih an thlarau nunnak ah lungawinak, diremnak ah a cang ding a si. Pathian in ṭul a ti ahcun camping, crusade nak ram ah maw, inn ah maw kan kharkhum awk ih mi nun a thleng vekin hi social media hmang ih Pathian na duhdawtnak le mihlo na duhdawtnak, Thuthang Ṭha na simnak kha Pathian in mi nun runsuahnak ah a hmang thei thotho. Kan Pathian hrangah thil harsa um cuang lo. Curuangah social media le a hi vek ih Facebook le YouTube pawl hi hman lo ding, thlah ding ti lam ih zirawknak nakin kan hmang ding ih kan educate aw ding, hmang thiam dingin hrekkhat tla cun sumdawnnak ah tla an hmang, hrekkhat tla cun a phunphun in channel an nei. Cumi lakah Pathian hnaṭuantu pawl khal hin Pathian thutak phuansuahnak, Pathian thu hlawmawknak kan hmang ding. Kei tla hi ka seherhmi khua le ram duhdawtnak siseh, Pathian thu siseh, cuihsin keimah ih thawtpimi hla ti vek tla hi a cang le ka ron tuah ṭheu. Ih kan Falam mi sung khalah hin channel a nei ih Pathian thutak a hleice in YouTube lamah tla cun simzirhtu hi kan nei mal ngaingai. Curuangah a rak zohtu Pathian fale pawl khal ka lo sawm duh si. Pathian hnaṭuantu rawngbawltu pawl khal thil ziangkim hi a ṭha lakah a sia hi tel ringring, a sia lak khalah a ṭha hi tel ringring. Nangmah in na hmuh dan, na hman dan ih parah hin a ṭangkai in a ṭangkai lo thei si. Hiang Pathian in kan san ah kan pu le pa pawl san ih rak um dah lomi hi technology, IT, computer san thiamnak hi kannih khal in la ve in, sawr ṭangkai ve in, mi nun tundinnak ah Pathian thutak thawi cawmawknak ah kan hman thiam a si ahhin cun kan rawngbawlnak khal a kau sinsin ih Pathian khal a sunglawi sinsin ding. Kanmai sungkua lo si loin leilung tlun pumhuap ah Pathian hna kan ṭuan thei ding si. Curuangah nan ei ah siseh, nan in ah siseh, thil ziangtinkim nan tuah tikah Pathian sunlawinak hrangah tuah aw ti vekin Pathian sunlawinak hrangah midang nun tuah ṭhatnak hrangah social media kan hmang a si ahhin cun a ṭha tuk lawmmam, a ṭha tuk lawmmam. Cumi ding khal cun kan hmang cengceng cu Bible post kanmah le kan thinlung seherhmi tete hlawmawknak ah kan hmang ding. Amah lawngte cu ralrin ṭulmi cu thukam elawknak, ṭhathnemnak um lomi lakah hleice in Pathian hnaṭuantu ti vek tla cu kan ralrin a ṭul zet si. Kei tla hi voi hnih khat khi a liam cia lamah khan ka ṭongkam a rak hriam ve zik ṭheu. Asinain tu cu ka zir zo. Ruangah khi ziangtin ka ti ding, a phi um thei mumal lo. Nangmah in a sim khal ih, a rak ngaitu khal ih, zianghman ih a rak siar cuang lo. Cun mi pakhat ih ron ti khal ih, nang khal in zianghman a siar cuang lo. Thukam elawknak a thlak pawl, mi a tung ding lo mi lak lawngte cun Pathian hnaṭuantu le zumtu pawl cu kan fimkhur ih kan ralrin thiam lawngte cu a thupi. Cule social media hi Facebook maw, YouTube maw khal mi donak, mi siatsuahnak ah kan hmang a si ahhin cun Satan palai ah kan cang tinak si. Cuvek pawl hmuahhmuah kha si loin mi nun tundinnak, Pathian ih ṭhatnak, Pathian ih thutak phuansuahnak kan hmang a si ahhin cun cucu kan ṭul tuk, kan Falam tla hin devotional ṭha tein mi nun cawmtu tla hi kan ṭul. Sermon tawi tete, 10 minutes, 15 minutes ti vek, minute 5, minute 10, cuih si in sermon pitling khal sisehla, book study zawng khal in sisehla, theologian thiamthiam kan neihmi pawl, kan doctor rual pawl, Pathian thu thiam taktak pawl kha thungai thlak in in hon hlawm uh ti hi ka von lo sawm duh hai si. Cutiin kan thu le kan hla ten Mirang ṭong thiam lo pawl khal in Pathian thu cipciar takin ngaithlak ding an nei ding ih an thlarau nunnak hrangah damnak si a si ding si. Ruangah zumtu hrangah social media hi fimkhur zetin Pathian sunlawinak hrangah kan hman thiam a si ahhin cun a ṭha ngaingai, hmang ṭangkai ding khal in kan san ih ummi hi zir cio uh si. Hman lo lam top kha thlarau mi sinak ah ka ruat lem lo. Mah le mah uk awk thei lo lam sawn a sin ka thei. Curuangah Pathian ih in pekmi a si ih kan san ih ummi a si, kan la ding, kan hmang ding, asinain kan hmang sual lo ding. Sumpai khal hi ngaingai ten ti le Pathian in kan hman ding in pekmi a si. Kan hmang sual a si ahcun kan siat phah. Social media khal cuvek thotho a si. Kanmah kha hmang sual lo dingin Thlarau Thianghlim uknak hnuai ah kan zir ding ih cutiin social media kan neihmi hiang a phunphun platform pawl hi Pathian ram karhzainak le midang nun tuahṭhatnak ah hmang uh si ti hi ka van lo sawm duhmi sisehla, a ngaitu nan zate tlunah Pathian in thluasuahnak lo pe cio hram seh. Ka lungawi.